husi atleta selesaun nasionál xadrez kestiona rezultadu finál ba selesaun nasionál, tanba konsidera la justu. Valério Ximenes, aman husi atleta Ximenes Valério, lamenta tanba ninia oan nia valór hanesan ho atleta seluk ne'ebé ikus mai tama iha selesaun nasionál, maibé ninia oan la selesionadu. Tanba ne'e nia parte husu ho prova komprovativa ba iha Federasaun Xadrez Timor-Leste, razaun tanbasá ninia oan ikus mai la pasa iha selesaun nasionál. Atleta balun mai hotu husi Lautém, sira konsege tama hotu iha selesaun nasionál, no sira na'in-rua okupa kintu lugár hotu. Maibé ikus mai, komisaun deside atleta ida seluk maka tama ba selesaun, enkuantu ninia oan lae. Selesaun be xadrez nian ba atu reprezenta Timor, joga iha CPLP nia programa ne'e, ne'e labarik sira hanesan under 16 atau di bawah 16 tahun, ne'e mak ba ha'u-nia oan rasik mós iha Lospalos nia mai iha ne'e, nia tuir iha dia 15 até dia 17 de abril 2025. Depois selesaun ne'e mós hala'o iha desportu Xanana Gusmão iha ita-nia estádiu ne'ebá. Mak rezultadu mak, primeiru mak Viegas Rivanho, segundu mak Menezes Nélio Garcia, terseiru Aleixo Valentino da Costa, kuartu Juarez José Armando, no sinku Ximenes Martim Valério. Tansá mak ha'u kestiona rezultadu ne'e, ba termu ne'e ita lakohi, ne'e kan sistema. Mas ha'u hakarak konvense ha'u. Konvense ha'u ne'e nusá, ho provas komprovativas. Porque ita hatene katak Juarez José Armando ho Ximenes Martim Valério ne'e, sira nilai 5, 5 hotu. Mas iha tempu ne'ebá, iha hanesan alin balu sira mós iha ne'ebá katak hanesan tenta atu, orsida atu entrevista hanesan Martinho ne'e. Mós nia atu tenta, nia hatete de'it para kongratula, porque husi Lospalos mai, nia bele selesionadu. Mas depois de naran ne'e mai, husi manda husi sistema ne'e mai, nia naran, nia la tama, porque nia urutan kelima, sinku lugár. Ha'u orgullu boot ba nia mezmu husi Lospalos, nunka halimar buat ne'e, mas mai iha ne'e, bele hatún nia kolega adversáriu balu, depois bele to'o urutan lima ne'e. Tansá mak hanesan ne'e, ha'u depois de ha'u fila, se nia konvense ha'u, entaun iha ne'ebá nia bele katak, oh, muito deskulpa para ema sira ne'ebé iha ne'e katak mezmu nilai hanesan ne'e, tan ne'e aturan tertentu mak hanesan ne'e. Ha'u simu. Mas depois de ha'u fila, ha'u lee, ha'u mós lee balu, ha'u lee depois. Depois, haruka vise ne'e ka ne'e manda hanesan rezultadu ne'e mai, ha'u haree ne'e sesuatu ne'e, buat ida ne'ebé ita tenke ser kestiona. Tansá mak ita tenke ser kestiona, karena kesalahan-kesalahan ne'e berlanjut. Berlanjut. Porque ita ne'e foin mak iha xadrez, foin mak iha xadrez. Seidauk iha be, hanesan selesaun selu-seluk. 23 anos ne'e, ita hanesan halo kesalahan atau fallansu, fallansu ne'e ita hanesan, konsien la di'ak, ne'e mak ha'u mai ne'e, ha'u tahapan hira mak ha'u halo. Ha'u abordajen ba panitia misalnya, ne'e mak finál ona, ne'e ó to'o iha ne'ebé mós ne'e mak hanesan ne'e ona. Depois ha'u hakerek surat ba desportu, diretór jerál desportu, ne'e ha'u la hatene, ba federál hanesan ne'e. Ne'e mak ha'u kestiona. How come? Be, ne'e governu ne'e delegation tu ba hanesan, be hanesan federadu sira, mas nia la kontrola, nia depois de, nia hatete, depois de relatóriu, depois de relatóriu asal bapa senang. Agora ita-nia alin sira, ita-nia oan sira mós agora iha TC ona. Ha'u halo hanesan ne'e, ema hotu mungkin hamnasa. Tansá hanesan ne'e, buat ne'e programa ne'e ita sempre akompaña. Mas foin mak iha tempu ne'e mak bele halo ne'e hanesan ema dehan katak anjing menggonggong kafilah berlalu. O cão ladra, caravana continua. Ne'e mak la di'ak, hanesan ne'e la di'ak. Se la di'ak ne'e ita tenke hatete ne'e la di'ak. Harus se sistema hanesan ne'e, sistema ne'e mak dala wa'in, halo ita ne'e la ba oin. Imi haree loos sira ne'e, programa ne'e. Iha ne'e katak hanesan be, iha ne'e tempu ne'ebá, Ema ida be alin ida naran ne'e hatene Rivaño, Viegas Rivaño ne'e kan, ne'e pemenang, mas ne'e dala ida de'it lakon, lakon alin ida. Alin ida mai hatete ha'u, Martin, ó hatete ó-nia apá ba protes ona. Mas ha'u la kaer protes porque ha'u iha ne'ebá ha'u la husu data la iha ne'e. Entaun ó ba protes ona bá. Tan ne'e mak ha'u hotu, tan ne'e tan buat ne'e la di'ak. Be alin be halakon be Viegas ne'e, ha'u la hatene nia naran. Ne'e mak ha'u-nia intensaun ne'e, ita somos de timorenses, be ita bá berjuang para la di'ak ne'e la di'ak. Ha'u mós vergoña be agora ita-nia oan sira, alin sira agora iha Ramelau, ha'u bá ne'ebá. Nia hatete balu hatete, entaun sira hanesan ita sira tama hotu. Ha'u hein-hein mós la iha. Ba ha'u ne'e, ba ha'u agora ne'e, se bele oke, ne'e tempu ida para mendidik atau eduka labarik sira-ne'e ba futuru nian. Mas ha'u-nia intensaun ne'e la'ós barak. Hanesan be ita ne'e hanesan konvense ha'u la'ós atu vense ka triunfar, mas itu não. Konvense-me com documentos e comprovativas. Ha'u-nia intensaun hanesan ne'e. Uma coisa, governu ne'e segala-galanya. Governu ne'e top of the top. Se nia delegation tu hanesan federal lain-lain, nia tenke ser kontrola. Ema dehan katak delegation authority doesn't mean to lost the control. Mas iha Timor ne'e balu lost the control. Ne'e mak ha'u-nia intensaun ne'e. Saida mak ha'u halo, abordajen saida mak ha'u halo. Ha'u hakerek surat ne'e ba Diretór Jerál Desportu. Nia mós husu ba Federasaun Xadrez Timor-Leste atu halo klasifikasaun ne'ebé loloos, nune'e ba futuru labele repete tan hahalok hanesan ne'e. Aleinde ne'e, nota mós katak atleta balun ne'ebé la tuir selesaun, maibé no fim sira bele tama hotu iha karantina hodi tuir treinamentu preparasaun ba eventu. No ida-ne'e injustu, iha mós rezultadu selesaun ba atleta sira-ne'e, maka primeiru lugár atleta Viegas Rivaño, segundu lugár Menezes ho Noelo Artis, terseiru Alnico ho Valentino da Costa, kuartu lugár Soares no José Armando, no kintu lugár maka Ximenes ho Martino Valeiro. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.